sendok mana Pak? Ini loh yang mau air di sini lagi ya. Nggih, Bu. Kalau nyoba itu tepungnya tok Digoreng. Ada. Lada. Sepuluh sate. Pakai aja. Di sini berapa aja? 6. Tidak. Kalau ini jamur enoki, guys. Enak kan? Kelihatan tuh bagus ya. Nih jamur enokinya. Ini pakai tepung geprek sakura. Ya, diolahnya. Sebelumnya dikasih ini dulu. Baru ini kita laburin lagi. Nih jadinya bagus ya warnanya ya. Kalau ini ayam, guys. Ayamnya berenang, guys. Mana ada ayam berenang? Ayamnya mandi, guys. Ini tetap pakai tepung geprek sakura nih. Toh, bagus toh. Allah Akbar. Mana? Nama yang di tawan. Hasilnya enoki, guys. Bagus ya, guys. Enak, guys. Enak gitu. Ini hasilnya, guys. Bagus ya, guys. Ayamnya, guys. Tuh, bagus ya. Muka-muka HP-nya dengan belum panti ya Allah. Tarkam. Bagus toh. Ini hasilnya ayamnya, guys. Bagus ya, guys. Ada kriuk-kriuk. Ini enggak 2 kali ya, sekali aja ini prosesnya. Jadi yang basah sama tepung yang kering. Ini jadinya, guys. Oh, cantik ya, guys. Oh, bagus, guys.